Уӕлахизы бон нӕ адӕм нымайынц нӕ бӕрӕгбонтӕй сӕ иуыл кадджындӕрыл ӕмӕ ӕрвылаз дӕр банысан кӕнынц райзӕрдийӕ. 76 азы размӕ советон адӕмы къухты бафтыд стыр уӕлахиз. Уыдон фӕуӕлахиз сты немыцаг фашизмыл ӕмӕ дунейы адӕмты фервӕзын кодтой уый цагъарадӕй. Ацы бӕрӕгбоныл ӕрвылаз дӕр ӕмбӕлӕм цины цӕссыгтимӕ ӕмӕ нысан кӕнӕм уӕрӕхӕй. Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы скъолайы педколлектив ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны изӕр. Хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ мадзалы хайадисджытӕ ӕрбамбырд сты, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты амӕттӕгтӕ чи баисты, уыдонӕн хъӕуы цы цырт арӕзт ӕрцыд, уый размӕ. Кӕстӕр фӕлтӕр бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, сыххӕст кодтой хӕстон зарджытӕ. Герой Советского Союза! И звание это с гордостью носилось. Звезда героя! Это не обуза. Она лучами солнца на груди светилась. Снова гранаты по танку, снова ни шагу назад. Память не видит в отставку, ей не позволит солдат. Счастливый май, любимый край, своих солдат встречай скорее. Хъыгагӕн, Знауыры районы нал ис хӕсты иу ветеран дӕр. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, нӕ уыд ахӕм бинонтӕ хӕст кӕуыл нӕ бандӕвта. Бирӕ хӕдзӕрттӕй хӕстмӕ фӕцыдысты дыууӕ, ӕртӕ ӕмӕ цыппӕргай фырттӕ, ӕмӕ дзы бирӕтӕ нал сымбӕлдысты сӕ райгуырӕн зӕххыл. Уыдон карз тохы радтой сӕ цард, цӕмӕй абоны фӕлтӕртӕ цӕрой сӕрибар ӕмӕ ӕдасӕй. Мах Къаботы Роланты фӕлтӕртӕ Хуссар Иры номдзыдӕй цӕрӕм. Хъахъхъӕнӕм нӕ фыдӕлты зӕххытӕ, иумӕ ӕфсымӕрты цардӕй цӕрӕм. Цасфӕнды ма хъавӕт не знӕгтӕ нӕ истори нын фӕивынмӕ, фӕлӕ цалынмӕ мах цӕрӕм, уӕдмӕ нӕ кӕстӕртӕн амондзыстӕм царды рӕстдзинад, ахуыр сӕ кӕндзыстӕм Фыдыбӕстӕн уарзты ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ӕнувыддзинадыл. Цоциты Фатимӕ, Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон.